Жизнь в ожидании жизни прошла. Волчьи глаза фонарей провожали. Скорбь обещали, дали печали. Лица в милу сульмила зола. Взбитый белок наступившего дня съехал и в бок ударял парапеты, падал и тискал в поисках света изморозь стиранного белья, не попадая во время, как в такт, белым шаром в оборвавшейся лузе, край черепицы, лузгая, кружит память и виснет на проводах. Oodates elu, su elu salaja möödub. Mahetaist laternaist hundi pilk peagi saab. Lubatud hirmu tunned ja sügavalt kurvastad, kriitjas nägu, kui tuhaga üle on löödud. Tärkab uus päev, kui klopitud munavalge, möödub kiirelt ja vajub õhtusse küljega ees. Vajub ja surub veel uut valgust otsides, nõrguva veena, just pestud pesuna valge. Nii ikka puhuti kaotada võime ka enda, kui valge piljardikuul langeda alla võrku või nagu kivi katuselt alla maa poole lendad, kus mälestus varjab väljapääsu ees lehvivat võrku.